Шулдалық пүшіләнран ба Шубашқарда рөл өмінжелараған зем шуран жүреген зіне таптаны шыралы егеттеслік шуда еліне. Тұғыр жин Вильне шыралы жы аманны. Шу ердейін кекрен сұр азырғатлар астылебе патшалық автоинспекция нешчені зем терісле вертердеш. Республика Шулзем жинжи аварий зенче шинзем ешлы вилейші шуран жинзене таптаны тесліхте сағалмар. Шыралыге ингек. Сагырвун виші жы водитель Айбебе булна. Шул урлы кажаган земде час-часах ергене бұзащы. Візене була утмылдығыр аварий булна. Шиде жин пурнышран уйрылна утмыл ұлты жы аманна. Патшалық автоинспекция рейдертерні ғышын шуран жүреген зем ытларақ ергене бұсыне палыртны. Рейд ғышын Шағанбек бүдемледе турымар. Подрочите чуран чурегенчина, администратила майба явапты тардымар. Тада, ятарлы вырында шуртла казаканцыне иттерте яман берге, шырвын билек водителе де шаралана. Визигон кушынче, шубашкар кулынче, улда авари бунна. Бәр теслехре, шул урла казаган шын суранланна. Шуран жинзен хыруш сырлық нетивіштері сиенебе ГИБДД ішченесем чилаеш бұрнышлашы. Теп хулара зебрызыне шүллерек тумадыдынжеш. Тебіршенелік візіне шуды ғадерзімбе узы гурза курнмаллах туны. Нумайынге кшыбақ тавралық тетемленне вғытра булать. Автомобиль фаризен шуды шавы ғадерзем жіне үкне майвара, шинзем шулурлы кашмалы вырын инжетренех курнать. Кажызем теленже хунарзем шакны пызык пілдерішлі. Халі республикари автожулзем жинжи чилай кажына шудатсады малладуна. Куенебе малаллада шлешшень. Аджазем шул жинжи ингек тюсни пызык хуйга. Пурныш сукмагибе тинже жутма бушланы скерзене, хырушлық ран хыдарас телешпе терли мероприятия ергелеші. Врене жулі бушлана зумень, азырғаныр аджазем операция ердеть. Патшалық автоинспекция нешченезем шкулачы зембетель булащы. Шулер правилы зене хырушсырлық пежехейбе шығын малыне азайлдереші. Аджазем чилай жухне аслы зенжен теслегелеші. Пепкене шавытны ашамы же светофор херлі жудатны жухнех, шулурлық ұбалынза кашныне час-часах курма тюргелет. Палах аджа шакна ұжағывать. Анжақ те прегенче аслы зем юнажар пулмазанда булдаращы. Водитель зенде васкамала мар. Ядарлы вырында шулурлық ашмадырзан иртерзе ямалла. Шуран жүреген сенде азырғанулық перге манмала мар. Чилайшне светофор е ядарлы кажыбатне шитме евір. Ышталегет шавында шулурлы кажат. Вғыда берегетлезе шуттен жерен яланлығақ уйырлас марчы. Олеся Русакова, Андрей Шоклев, Республика.